Pemeri Roh Kudus penting amat ngagai orang ke percaya, penting amat ngagai orang ti ngembuan Tuhan, penting amat ngagai orang ti miskin, orang ti kaya, orang ti nangika Tuhan. Ukai reti nya tadi Tuhan kitai meratika background nuan baka ku nyebut tadi iya nya kaya tauka miskin. Tang nama ku Tuhan iya nya keselamatan jiwa nuan. Ti tu merening enggau lebih dalam agi iya nya nuan enggau aku enda tau enda pulai. Aku udah meli nuan, aku udah nyerahka darah aku ngagai nuan. Nuan enda tau enda pulai. U-turn. Aku meh jalai, aku meh pemendar enggau aku meh pengidup. Nyadi nuan enda tau enda U-turn enti nuan enda nyaut kangau iya, nuan deka pedis. Nuan deka nerima ukum ti meruan belama iya. Menyadi dalam Kristus, kitai nemu semua nya. Tang awak ke nuan enggau aku nemu, pemeri Roh Kudus tu beguna bendar dikena kitai ngerejaka pengawa Tuhan ti tu mereti ba satu Korin, satu Korin bab 12 ayat tujuh. Tu ti ditulis Rasul Paul. ti ditulis Rasul Paul dipilih Jesus Kristus seduai iya Sostenen ya ngagai bala tauka eklisia ba Korint. Jadi ditu bisi madah siko-siko diberi tanda kena mandangka Roh Kudus ke penguntung semua. Sekali da, siko-siko diberi tanda kena mandangka Roh Kudus ke penguntung semua. Ya, 1 Korintus bab 12 ayat 7. Menyadi dalam Kristus penting bendar nama kebuah semua utai tu iya ke bendar iya amat bisi ba dalam Roh Kudus, bisi ba dalam nuan enggau aku. Nuan nuan semina milih aja. Milih iya aja menyadi dalam Kristus. Betul, nuan enda tau nak selari enggau jaku iya, nuan enda tau nak di dalam iya, iya di dalam aku. Tuan enda tau nak harmoni sama sama pejalai, sama ati, sama utai keka, sama runding, sama magang-magang. Nyadi enti tuan meratika ba satu Korintus bab 12 ayat lapan datai ke sepuluh. Nyadi ditu iya bisi madahka iya nya pemeri Roh Kudus. Okey. Siko diberi ulih roh nya penemu dalam, lalu siko diberi penemu ulih roh nya mega. Siko diberi pengarap ulih roh nya. Siko diberi pemeri ngeraika orang ulih roh nya. Siko diberi pemeri ngereja kereja ajih. Siko diberi pemeri benabi, siko diberi pemeri ngelala roh ngagai siko. Pemeri bejaku ngena mayuh macham jaku ti nyelai ngagai siku pemeri nyalinka jaku. Ok. Nya ba satu Korintus bab 12 ayat lapan datai ke sepuluh. Nyadi enti tu meratika ba ayat bab 12 ayat 31, satu Korintus bab 12 ayat 31 dia bisi madah semua pengawa nya dikereja roh siku nya aja. Ke meri pemeri ngagai genap iku orang nitihka peneka Roh Kudus au nitihka peneka Roh nya empu. Menyadi dalam Kristus ditu iya bisi madah iya nya nemu satu penemu dalam, nemu dua penemu tauka uhh ulih meri advice ngagai orang bukai, ulih meri jaku tangkan ngagai orang bukai. Reti nya utai ke sebut tu nya bisa bendar. Nama kebuah laban Roh Kudus besereta tuwa. Pia mega ba nemu satu tadi tua ngembuan penemu ti dalam dalam ngajar orang bukai. Ok nemu tiga tua ngembuan uhh ngembuan pemeri roh kudus iya nya pengarap. Jaku tua nya ulih ngasuh nama nya orang nya ngembuan pengarap ngagai Tuhan. Reti nya tua dikena jaku tua nyadi bisa laban bisi Roh Kudus begulai enggau tua. Pia mega tua nyadi dalam Kristus ulih ngeraika orang. Nyadi semua utai tu pemeri Roh Kudus magang ulih ulih ngeraika orang. Nemu lima iya nya ngereja kereja ajih. Ok. Ngeraika orang nemu lima nya iya nya ngereja kereja ajih. Nyadi dalam Kristus enti disebut enggau amat utai tu dalam bendar. Nyadi aku nyebut utai tu semina uhh meri list ngagai kitai ok. Nyadi nemu enam iya nya benabi. Nemu tujuh iya nya ngelala roh. Nuan nemu ni bagi roh ti jai tauka ni bagi roh ti manah tauka iya iya nyadi pengajar tauka tua tua ulih nemu. Tua ulih nemu. Au tu ulih ngasai ke utai disebut ingin manah ataupun enda tauka nemu iya iya semina ka ka belakun aja ka iya iya bepura-pura ka tuan nemu. Nya meh kebuah iya ba nemu ba nemu tujuh tu tadi iya nya ngelala roh. Nya meh pemeri roh kudus. Pia mega pemeri roh kudus nya iya nya siti iya nya nama iya ke selalu didinga kitai iya nya bebahasa roh. Okay nyadi nemu nya tadi nemu lapan nemu semilan iya nya nyalin ke jaku. Jaku nama bebahasa roh nya tadi. Nya meh bebahasa roh tu bisi dua jenis. Sejenis iya nya tua bebahasa roh ngagai Tuhan. Tua enggau Tuhan aja. Nya sejenis nyadi siti da agi tua bebahasa roh ngagai bala orang bukai reti nya dalam maya tua ngajar orang. Tang enda tau enda beguna ke orang iya ke nyalin ke jaku nya. Reti nya tadi orang iya ke meri reti ke jaku ke disebut tua dalam bahasa roh nya tadi. Nya ke numur semilan. Nyadi ditu bisi semilan iti penemu dalam tauka nemu dua ne tadi penemu tauka meri jaku tangkan tauka advice ku kitai. Nemu tiga iya nya pengarap, nemu empat iya nya ngerai ke orang. Nemu lima iya nya ngereja kereja ajih. Nemu enam iya nya benabi. Nemu tujuh iya nya ngelala roh baka ku madah ngagai kitai tadi. Nemu lapan iya nya mayuh macham jaku ti nyelai. Nemu semilan iya nya nyalin ke jaku. Amen. Nya bisi semilan iti kitai ulih meratika dalam bup kudus kitai empu enti nuan enggau aku tauka kitai bisi masa ku kitai au beri peluang ngagai diri empu meresa jaku ke disebut ku tu tadi tauka pemeri roh kudus karunia roh kudus tu tadi. Penting bendar tang ukai reti nya kitai ka memusatkan fikiran kitai dia aja laban kitai deka ngerejaka pengawa Tuhan ya ukai untuk diri empu aja bisi kebuah nuan ngembuan pemeri Roh Kudus tu tadi kena ngerejaka pengawa Tuhan ke penguntung semua kitai. Jadi baka ni chara kitai minta pemeri Roh Kudus nya? Menyadi dalam Kristus, nuan enda tau enda ngembuan pengingin. Keterubah amat, nuan enda tau enda ngembuan pengingin. Ti kitai meratika ba satu Korintus bab 12 ayat 31 nyin tadi, iya bisi udah madah dia. Tang kita patut inginka, okay, inginka pemeri ti besai agi. Aku deka nunjukka jalai ti pemadu manah ke kita. Satu Korintus bab 12 ayat 31. Tu ari satu Korintus ari bab iya ke pemeri Roh Kudus nya tadi. Kitai ulih macha nya. Okay, kitai ulih macha nya. Aaa baka ku madah tadi lebuh nuan bisi maya. Okay, nya nyemetak agi. Laban aku aku nemu aku mereti bisi sekeda nya tadi. Mereti ke jaku aku tang bisi sekeda nya tadi agi enda ulih nangkap. Amen. Nya mih nama kebuah dalam nuan ngereja ke pengawa Tuhan nuan nyadi pengajar nyadi nama nyadi semua mesti ka mesti ka nuan nerima wahyu wahyu laban pengawa Tuhan tu dikereja ke tua ukai semina ukai semina tua bekenya-bekenya aja enda ulih ngena kefahaman mensia. Kefahaman mensia tauka pemereti mensia tu runding iya limited terhad. Laban tu pengawa Tuhan enda ulih nama nya enda ulih di dimereti ke tua amat, difaham difahami tua amat pengawa Tuhan di dalam tu. Iya enda tau enda Roh Kudus empu madah ngagai tua. Okay, nerima wahyu ari iya, nerima pemandang ari iya. Nuan enda tau enda begetu. Jaku tu begetu reti iya. Kingat ke pesan tu kitai nemu semua nya dah dalam Bup Kudus magang. Nyadi mesti ka bisi pemandang iya. Mereti kitai. Ukai semina tua macha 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 oh Jesus ari tu udah nya lagi oh iya bisi kuasa roh kudus tu ju. Ya. Orang ika ngajar bela orang ika ngajar nemu level iya ba dini. Mereti kitai. Level iya ba dini enggau level orang nya ba dini. Amen. Tang ukai ga kitai ka belumba sapa paling nemu. Enda. Khas untuk utai ke deka Tuhan ke penguntung semua. Amen. Nemu satu, pengingin. Nyadi, pengingin nya meh kunchi iya. Betul, nuan deka beriman baka ku madah tadi. Nuan deka besaum besaum enggau iya, nuan deka nyadi siti enggau iya, nuan nuan enda tau nak nitihka peneka iya. Iya, semua kitai nemu nya, enda tau nak bersama iya, enda tau nak enti iya madah ngasuh kin nuan enda tau nak kin, nitihka jaku cikgu kitai, ketuai kitai iya nya Jesus Kristus ti Tuhan kitai. Nyadi nuan atau nak ngerejaka pengawa nitihka pemeri Roh Kudus nya lebuh nuan nerima. Nerima bermula ari keterubah iya amat ari pengingin. Oh Tuhan aku ka tu. Sampi kitai. Sampi ngagai ngagai Tuhan ngena nama Jesus. Awakka Roh Kudus meri kitai ni ke keka ati iya. Ok. Betul, tua milih ni ke deka ati tua dulu, biasa iya. Ok, teruskan. Enggau iman, tua beresampi. Tua terus ngerejaka pengawa nya laban tua enda nemu ni ke ni ke diberi Roh Kudus ngagai tua. Amat meh aku milih ngeraika orang. Tang legi diberi Roh Kudus ngagai aku nyu benabi ke legi. Ok. Enda salah, enggau iman tua minta kereja ke aja nemu Roh Kudus madah ngagai tua. Baka nya iya. Anang tua semina ka nyebut aja tang lagi tua enda ngereja ke. Baka ni tua ka nemu tua ngembuan nya ke enda. Nya iya ka amat. Nya meh iman tu kusung enti tua enda ngereja ke iya. Nya reti iya. Amen. Nyadi juluk ati runding kitai enda tau enda sama magang enggau iya. Utai nya endang patut. Ka kitai meri anak kitai ngagai orang kena dikelala tua, meri anak kitai ngagai orang ti kena dikelala anak kitai nya. Enggai nyadi betul sama chara iya konsep iya. Tua enda tau nak ngelala iya, tua enda tau nak semak iya, tua enda tau nak ninga jaku iya, tua enda tau nak ngambi masa, ngambi masa ukai semina kerja. Aku busy ukai semina nya aja. Enti nuan busy nuan enda tau nak ngiga chara Kena mutar ke nya. Ukai beralasan enggau utai ti logical. Oh aku malam aku kerja shift tiga sehari tiga shift aku enda nemu kadang aku ngigau dani ku kitai. Ok. Dia nuan diuji pengeka nuan oh aku sayau ke roh kudus. Bah lakukan. Diatu shift aku chukup pedis amat, lakukan buat sesuatu. Giga masa diri empu, nyeliahka diri empu, buai masa kena manah. Ke nya reti iya. Nya meh nuan ngembuan pengingin, udah nya nuan madah ngagai Tuhan nama tekeka Tuhan dinya Roh Kudus deka madah ngagai nuan. Enggau iman anang suam kuku, anang sekali kakang ati. Enda tau satu persen pun enda tau. Nuan deka dipadah ulih Roh Kudus. Pechaya ke enda. Amen. Nyadi, enti kita sebuat nanya aku, aku udah bisi ba numur iya ke nemu empat. Ya. Nemu empat, nemu lapan, nemu lima. Ngeraika orang nemu empat, nemu lima ngerejaka kereja aja iya. Numur lapan, mayuh macham jaku ti nyelai bebasa roh. Bisi ti iti. Tang aku ulih ngasai kia, lebuh nuan ngembuan beberapa iti nya, nuan deka nemu lebih agi. Roh Kudus deka meri nuan lebih agi. Chunto iya, ba ditu lebuh kitai ngembuan penemu ti dalam, kitai nemu kitai ngelala roh ti ngasut iya, kitai ngelala roh ti enda manah ba orang siko nya. Ari ari buah iya kitai nemu. Utai nya udah dipadah magang tauka nama ku ti bisi ngembuan iya ke nemu tujuh ku kitai ngelala roh. Bagi roh ti jai enggau iya ke manah. Ari buah iya kitai nemu. Ok chuntoh iya nyadi engku tadi nemu empat, nemu lima enggau nemu lapan. Dipelaba ka aku, aku bisi nemu satu enggau nemu tujuh. Nya berapa iti ya. Panyu disebut dipelaba nya udah ditengah aku nya udah udah ditu baka nya enta deh. Tang bisi tang nya ditu menyadi dalam Kristus iya nya semua pengawa nya dikereja roh siku aja iya nya ba dalam nuan. Nyadi nuan atu nak muka iya. Muka iya ngena kunchi pengingin, muka iya ngena kunchi iman, muka iya ngena kunchi ba abis ati, ba abis semengat, ba abis runding. Nuan deka tetemuka utai ke deka nuan nya diberi Roh Kudus enta dek penemu dalam tauka nyalin ke jako ke benemu semilan nya tadi ni nemu. Tang beri tetap diberi. Nya aku rindu. Beri tetap diberi. Tang anang ngumbai diri empu nyamai lebuh nuan ngembuan nya. Nuan deka selalu exercise enggau enggau pemeri Roh Kudus nya. Tanggungjawab nuan nya menyadi dalam Kristus. Lembau enda nuan anjak aja. Ke nya enta deh. Ya, laban utai tu udah didasai ke. Nya meh aku besampi awak ke viewer Nuan bisi pengingin, pengingin nuan deka diterima Tuhan lalu Tuhan deka meri nuan. Amen. Lagi kitai besampi dalam nama Jesus. Au nya meh cara kitai bekeni kitai ka nerima karunian Roh Kudus tu tadi. Amen. Dalam nama Jesus, aku percaya Tuhan Jesus nuan deka meri iya ke barang sapa ke meda video tu Tuhan nuan deka meri iya pengingin Au pengingin begika ke semaya nuan pemeri Roh Kudus nuan lalu nuan Roh Kudus deka meri sida iya nitihka peneka nuan. Terima kasih Apai dalam nama Jesus kami besampi. Nyadi dalam Kristus nuan enda tau enda nemu. Au enda tau enda nemu siko aja orang ti ngembuan semua nya iya nya Roh Kudus ti udah bisi ba dalam nuan enggau aku. Kingat tubuh kitai tu rumah dalam nyin bisi Roh Kudus. Ya, aku ngulang ga baru. Nuan atau enda muka kunchi. Reti nya mengaktifkan iya. Ya. Nuan atau enda bergerak dulu ke nya eh, mengaktifkan iya. Amen. Disebut baka ke senang menyadi dalam Kristus enti nuan enda babis ati, babis runding, babis semengat laban nya ja chara enti kitai ka ngasaika pengawa Tuhan, pengawa ajih Tuhan bisi ba dalam pengidup tua menyadi dalam Kristus. Semina nya aja, nadai utai bukai. Nya alai, nyadi dalam Kristus selalu beresampi ngagai Tuhan ngambi Tuhan nemu bekeni gaya ati kitai, runding kitai ya fokus ngagai siko iya aja, perening ngagai siko iya aja nadai orang bukai. Amen. Nyadi dalam Kristus, aku percaya enti aku ulih nerima tu, nuan mega ulih nerima iya dalam nama Jesus. Amen.